Bia kɛ mal, nɛr malä kɛ nhiam wëë kä yɛ. Mi ciɛ ji̱ ram mi la ruacni Dɛŋ Tɛth ɛ liŋ, dɔ̱ŋ deri video mɛ deri jɛ päl, ciɛ dee guic deri wä kä video rɔ̱diɛn. Ɛnɔ, kä mi dɔ̱ŋ deri ruacni Dɛŋ Tɛth deri kɛ liŋ la ruacni Ŋundɛŋ. Bi video mɛ bi jɛ guic mɛ bɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Tëëkɛ mi lat kɛ thi̱n, tëëkɛ jɔw mi lat kɛnɛ, thiec kɛn Kuoth Nhial kɛ ta̱a̱dan ɛn ci ɣɔw cɛ bɛc kɛ jɛ kä Nuääri. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl, wanɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Can jɛ mi liŋ. A jɛ Dɛŋ Tɛth. A jɛ mi yök a ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Gua̱a̱rä la ka nyuɔ̱ɔ̱n gɔ̱. Kɛ thil nɛy luuk go̱l ɛ gua̱a̱rä. Cakɛ ba Dɛŋ Tɛth. Iri ŋuan gua̱di̱n. Kuɛ jök. Iri ŋuan gua̱di̱n. Nyin ŋuan. Iri ŋuan gua̱di̱n. A Kuoth bɛ kɔ. Thilɛ gua̱a̱th bä kɔ lɛny thi̱n. Ri̱ŋ nɛ kä ji̱. Kuoth cu nɛy kun. Gua̱a̱rä bɛ rɔ kɔ. Kɛ riey diaal ya thop wi̱i̱ pat duëël nɛmɛ. Kuoth Nhial jaŋ nɛ kɛ gɔw. Gua̱a̱rä luäk nɛy. Kuoth luäk nɛy kɛ gua̱n tɛɛrä. Kuoth la ɣɔr gua̱n cuŋä. Kɛ bi gua̱n duëël bi ɛ kam duerɛ. Ci nɛy lo̱ŋ ni nɛ kɔ. Yakɛ ni nɛy kɛ kɔ kɛl. Kɛ kɔn kɛl. Dɛŋ Tɛth ɛ kɔn kɛl. Cakɛ thok gua̱a̱th. Ca nɛy lo̱ŋ mɔ jur tiani. Tëë mi cakɛ lel kɛ. Ni kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy gɔy wa. Kɛ ciɛ lar jiäk diaal bi tuɔɔk wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r, kɛ gɔy diaal bi tuɔɔk wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ liaw wee ɛ tëk bee. Ti̱ti̱ bä guɔ̱k nhiamdu ji̱n Dɛŋ Tɛth, yɛn ɛ gat Ŋundɛŋ. Ji̱n Dɛŋ Tɛth.